Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Aujourd'hui, nous allons jouer un petit quiz. Quels mots luxembourgeois ont un rapport avec la fête de Nouvel An? Et ce quiz télévisé Nouvel An vrai ou faux, je vais le démarrer en cliquant ici. Ouschtereeër. Alors, est-ce que c'est un mot qui a un, qui a un rapport avec la fête de Nouvel An? Bien sûr que non. Ouschtereeër, ce sont des œufs de Pâques, donc je clique sur B, falsch. Eng Silvesterparty, dat ass natierlech richteg. A. Fro Nummer 3. Neijooschdag. Neijooschdag, jour de l'an. Dat ass natierlech richteg. En tout, il y a 10 questions. Et maintenant, je crois que nous sommes à la question numéro 4. Fro Nummer 4. D'Summervakanz, ah, les vacances d'été, dat ass natierlech falsch. Fro Nummer 5, Den éischten Abrëll, dat ass och falsch, premier avril. Fro Nummer 6. D'Schueberfouer. Ma ça, ça n'a rien à voir avec la fête de Nouvel An. Dat ass am August. La fête foraine au glacis. D'Schueberfouer, also dat ass falsch. Eng Bonusronn. Konzentréiert Iech, plus 200 Punkten. Oh, ah, ech hu mech verluer. Ech tippe mol hei. Oh, net gutt. Lo geet et dräimol méi séier. Trois fois plus vite. Je me suis trompé. Alors, Fro Nummer 7. E glécklecht neit Joer. Vous voyez, ça passe très vite. Une heureuse nouvelle année. Dat ass richteg. Uff. Voilà. Fro Nummer 8. Prost neit Joer. Ah, dat ass natierlech mega richteg. Lorsque vous trinquez, tschin tschin, Prost neit Joer. Fro Nummer 9. Gudde Rutsch. Hein? Commencez bien euh, la nouvelle année. Passage au nouvel an. An dat ass natierlech richteg. An d'Fro Nummer 10, Fueskichelcher, ce sont les beignets de carnaval. Donc ce sera pour février, mars, mais certainement pas pour la fête de Nouvel An. Dofir dat ass falsch. Voilà, ech krut 1145 Punkten. Da kann ech och hei d'Äntwerte kucken an de Klassement. Kucke mer mol d'Äntwerten. Voilà, falsch, richteg. Richteg, Summervakanz, falsch, den éischten Abrëll, falsch, d'Schueberfouer, falsch. Da krut ech eng Primm, dräimol méi séier. E glécklecht neit Joer, richteg, Prost neit Joer, richteg, Gudde Rutsch, richteg a Fueskichelcher, falsch. Voilà. An de Klassement, bon, da kann ech do elo mäin Numm antippen, ech sinn op drëtter Positioun an da schreiwen ech de Jérôme. So. Wie geht dat? Ja. Kilian, Klaskar, de Lionel, wien nach? Den Dor. Ech hu scho 5 Leit, déi matgespillt hunn. Voilà. Dat war mäi Quiz fir d'neit Joer. Dir fannt déi Saachen natierlech op exercice.lu. Ja, an wann der hei an den A1 gitt, do gesitt der, do hunn ech en neit Joer Quiz, ass nach ganz nei. A wann der Beispillsätz sicht fir d'Lëtzebuergescht, si vous cherchez des exemples avec traduction ou sans traduction de phrases, des exemples de phrases, par exemple dann Neit Joer, vous pouvez aussi mettre deux mots, vous avez ici Prost Neit Joer et en cliquant ici vous avez même la traduction. Saz.lu Voilà. Et ça travaille avec plusieurs euh, banques de données. Saz.lu Voilà. An dat äh, war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.